lenaneo le kenang ha jwale ke la matjhaba la makgulong a matala. Ha ko leboe ngwana mme o mpeya hantle metsotsong e mene ka morao hora ya borobonga. Wa bua taba e kgolo ha re lenaneo lena ke la matjhaba. Lefatshe ka nako ena ha o lo ba tswang kwano lapeng Afrika Borwa ka nako ena ha ba batle letho ke nako eo ka yona ba reng jwale re khutlela hae re khutlela lapeng e mong hanane o lena le kena wena Mofokeng o hopola mme wa hae o hopola ntate wa hae e mong ha lenaneo lena le kena o hopola nkgono wa hae a re jo nkgono o na re beha pela seyalemoya na re beha pela seyalemoya re mamela nthuso ke enwa o kene le ske la leka la sutha pela seyalemoya dumela mommamedi e motle dumela mommamedi eo ke mo ratang Sontaha bekeng ho wena ya hlokahalletsweng a ko ntumelle o seng hona hore ke bue le wena lenanong leo le ratang haholo la makgulong makgulong a matala makgulong a matala lenaneo le ikgantshang ka wena mommamedi lenaneo le ikgantshang ka mme le ikgantshang ka ntate kgotso jo modimo ke a motshaba jo modimo ke a motshaba he modimo ke a motshaba modimo ke a motshaba mommamedi modimo o sebetsa ka nako ngwana motho o la utlwiswa bohloko ha thwe ho yena o mpa o le motho ya amohelang baeti fela receptionist bona modimo a raba jwang bona wena kgaitsedi ya ka mono mo leng teng bona modimo ha o arabela o re bile o badile le ho feta mosebetsi ono o ile wa o etsetsa kopo modimo o jwang modimo mpa o jwang Jehova o jwang modimo wa tseba hore modimo o emela hore motho a bue motho a qete ka wena a bue ntho tse wa di ratang ka wena o thole fela nketa ba tsena tsa o dinemo modimo o sebetsa ka nako mme nako ya hae ha e fihlile e ba nako e nngwe e mmakatsang kgaitsedi yaka Neo hello Neo ha dumela Neo bona modimo ntho a etsang hona jwale o teka tafole pontsheng ya dira o teka tafole pontsheng ya dira a iteke modimo tafole sera se thabile se tlola sera se thabile ibile
modimo a eteke tafole pontsheng ya dira ba re motho yona o badile le ho feta mosebetsi ona a neng a o etseditse kopo teka tafole pontsheng ya dira tsa hao modimo o sebetsa ka nako ha o file modimo ntho o mo neile yona o e beile ho yena sutha o tla o sebeletsa yona ka nako ya hae o tla o araba ka nako ya hae o ske wa tshwana le ngwanenwa wa moshemane o ske wa tshwana le Danny Boy ye reng ha qeta o ne a ntata e koloi robeile ye wa neng a bapala ka yona ka ntle strateng o yema pelanta a re ilukise ntate nna ke lo bapala ilukise a eme pelanta tae a etse ntatae lerata a mo etsetse lerata a bue ntho di hana o fela alle a itabanye fatshe ntatae hare a ba qetela entse diphoso o ske wa ba jwalo ho modimo monnehe bona bothata bona mo fe bona bothata bona mo fe mahlomola a hao mo fe mahlomola a hao mo fe meleko e o lekang monnehe o tlo bone ha o sebeletsa ka nako mme ka nako ya hae a arabe modimo o shapela sera a thotse mme o se shapa ka nako o shapela sera hore se dule mona man le mang a se bone man le mang a se tsebe modimo o etsa jwalo modimo o teka tafole le hwatati man mo sena motho ya nanang hore modimo a ka o tekela tafole mo modimo o tekela tafole thoteng mo motho a sa nahane hore thota ina le metsi e re ha teka tafole eno o fumane metsi a etletse tafole a phodileng a monate a teka tafole man a teka tafole modimo pontsheng ya dira e tshojolo bebele mme modimo ha qeta ho etsa mosebetsi wa hae ya neng a bua dintho di hana ho fela o tla kopa tshwarelo o tla kopa tshwarelo no tla kopa tshwarelo pontsheng ya man le mang o tla kopa tshwarelo pontsheng ya lefatshe o tla kopa tshwarelo ditsebeng tsa man le mang taba ya hae tla utlwala dia le moyeng taba ya hae tla hlahella mane diponing tsena tse re di shebellang re le hole taba ya hae e tla be e hlahella o di Habakuke e be e hlahellwe le mane mo ho ngolwang teng mahlaseding ha na modimo ke a motshaba modimo ke a motshaba wa tswa modimo ka mo wa sebetsang ka teng nako ya hae ke nako e makatsang modimo o emela hore batho ba bue ba be ba qete modimo o emela hore batho ba be ba nke diqeto tseo leng tsa bona modimo o emela hore modimo o jwang modimo a ke kgone ho utlwisisa
Jehova ke kgone ho utlwisisa modimo ko tla ko theowe Jehova ko bone hle a ko theowe ntate ko tshware ka matsogo a ko theowe hle ntate ke khore ke phopholetse le mmilona wa hao o modimo jwa ha bua le ka sekgowa ha bewa mantswe ya boima ha bua khore mehala ya matha hohle batho ba letsetsana mehala batho ba ngola ha ba kukeng tsa bona ba ngola ntwe ba ngolang ba re bona ba re ke re lahla ra bona modimo ha araba modimo o araba hore motho a kope tshwarelo a re hoja ke ile ka tseba a re ke kopa tshwarelo bona modimo jwa mo mamedi modimo o sebetsa ka nako ya hae modimo ha batho ha o qeta o mo fataba qeta o mo fanto o no yeme pele hae mona o tshwane le teni boya ye tshwane le bonala o qeta o mo lukisetsa koloi o qeta o ilukisa o ntso o lukisa mona o yeme mona walla o itabanya fatse o ya kwana le kwana tlisa koloi eno nna ke lo bapala o qetele so o entse diphoso sa ilukisa hantle ha ho etswe jwalo ho modimo a o itabanye fatsa o yetseng ha o qeta o beha dintho tse lekang pelo ya hao ntho tse etsang hore pelo ya o dule e hlomohile wa moneha mme ka nako ya hae tla di sebetsa modimo o shapela sera hore sera se utlwe ka hloho ya kopana o shapela sera hore sera se ke sa tseba hore na se etsa jwang o shapela sera hore sera se dutse se le seng se patale gore ha se dutse se le seng se patale ka o nahana hore ka tla ka etsa taba hei banna wa tswa ke ne ke nahana hore modimo o shapela sera hore se dule se le seng se toute se ke sa robala le bosiu modimo o tla araba ka tsatsi le leng modimo o a o bona modimo o shebile hona jwale wa bona hore o bodutung wa bona hore mahlomoleng wa bona hore hona le motho ya o setse morao modimo wa bona hore hona le motho ya o setse morao a o tsebe rena motho na o batlang a o tsebe rena motho na o tsekisang a khore motho na o mojelletseng ha ona ntho o mojelletseng yona empa yena motho enwa salane le wena morao o tsekisa khore ntho sa itsebeng o hloile ha tsebe hore o hloyetseng ha o batle o tla o arabela modimo tsatsi le leng modimo tla o arabela le ya tla letsatsi le wa tlang o araba ka lona ho ba bang o sa arabile hobane nako ya hae e tsejwa ke yena nako ya hae ha e fihlile o beha lefelleng o beha hole le hwatate hore man le mang a bone ha o sebeletsa hore man le mang a bone ha teka tafule pontsheng ya dira a iteke o bone Jesu a pota tafule yena o bone Jesu le mangelo ibo khabariele ba pota tafule ena ya ba ipote tafule e re ha o rudutsi utlwe mangelo ya o binela sefela se reng oh dula le rona morena Jesus
ka le re tlola ha morena re alo ha ile rona le ntho e o ileng leshano o ngotseng fonong ya hao iphumule hona jwale ha ile rona le leshano le o le ngotseng fonong ya hao o le ngotse ka motho o le ngotse ka sebupua sena se bupilweng ka setshwantsho sa modimo phumula ntho eo hona jwale le hodimo le re ko bolelle iphumule hona jwale ha ile re le statuseng sa hao ngotse ntho yeo e seng yona o batla fela hore batho ba utlwele bohloko batla fela hore batho ha ile re o ngotse ntho jwale e tlose hona jwale le hodimo le re ko bolelle e tlose hona jwale lehodimo le a tseba ebile le a bona hore hantle ke nako mang nako ena eo ke buang le wena ka yona ke nako eo ke reng ho wena itlhophe mme o itukise ho na le taba e nngwe pele ke kena tabeng tsa letsatsi lena moruti Maine mmoho le wena mommamedi e kgathatsa moya wa ka haholo tsatsi le leng re tla kena ho yona ka ho teba ho ipolaya ha batjha ho ipolaya ha bana ba rona ba sa le banyane ho ipolaya ha bana ba rona thota sanamile ho ipolaya hona re tlameha ho sheba tjhaba se setle tjhaba se setso hore ngwana ba fihle qetong ya hore a re ke a ipolaya ke a tsamaya ho etsahala eng ho tloha ho etsahetse eng tsatsi lele re tla bua ka yona taba ena ka ho teba ko motswadi eo ngwana hae a ipolaileng a skisi ha lekgolo a skisi ha sekete o tloha Motse Kapa wa fihla Natala le metseng e menyane o tla utlwa ho thwe ntate o ipolaile tla utlwa ho thwe mora o ipolaile le ha o ka ba thata jwang le ha o ka ba uputswa la o ka ba boima jwang ke a o kopa wena ya mametseng hona jwale kelello ya ho ipolaya e ske ya fihla kelello ya ho ipolaya e ske ya fihla pelong moyeng maikutlong a hao le mahlong a hao o ske wa e bona ntho eo hona jwale jwalo ka ke bua le wena ha ile hore e teng ntho jwalo e tlose ha e fele hona jwale modimo wa o rata
metsotso e mashome a mabedi le metso e mmedi pele ho hora ya leshome. Ngwana ka tsatsi le leng ke tla qoqa pale ya ka tsatsi le leng ke tla o fa pale. Mokokotlona o mehwabadi ke a o kopa hona jwale, ke a o kopa ke le Thuso Motaung ko etela ka seyalemoya sena sa Lesedi FM. A ko kope Modimo o thuse hore pelo ya hao e thabe. A ko tlose Modimo hore a ntshe library ena e ka pelong ya hao ya ntho tsa khale tse bohloko tse o kgathatsa tse o sitisang. A ko qhale library ena e ka pelong ya hao bona jwang. Ko qhale pokeletso ena ya dintho tse etsang hore se ke wa tswela pele. Ko qhale pokeletso qala Moruti Maine le wena mommamedi o seng hona ke bua ka kopano. Kopano ke ntho e kgolo. Kopano ke ntho ya bohlokwa. Ha ba bua ka yona ka mane ka bo Morocco, ba re kopano ke moruo ebile ke monono. Ba re kopano ke moruo ebile ke monono. Ka ba ka hopola sefela, o na le sefela se buang ka monono. Bare ke moruo ebile ke monono ke ka Morocco. A tha o tloa ka mono lo kena ka Doha, ha ba bua ka kopano o fitla ka mona ka Doha. Bare kopano ke sediba. Ho bona kopano ke sediba. Lo o tla motseng o monga o le ntweng hona jwale Lebanone, difateng tse ntle tsa Kedare. Ba re kopano ha ba bua ka kopano, ba re kopano ha se ha bo le rwele se mo o tlameileng hore o fumane le rwele teng. Ba re ha se ha bo le rwele kopano. E leshome le metso e mene metsotso pele ho hora ya leshome. Ke tla nne ko fe dibaka tsena
empa ke se ke o file dibaka ho tloha ka mane ka bo Morocco ka kena ka bo Doha ka ba ka fihla Lebanon. Ntumelle hape ntumelle ke hlae ka Damaseka ke bua ka kopano ka jeno. Kopano mo batho ba kopanang teng. Mme potso ya ka e tlang ho wena hona jwale o seng hona, o kopanong e jwang? Kopano ya hao ke e jwang? O kopane le bo mang kopanong eo? Mme mo le kopaneng teng le kopane ka eng? Le kopane ka eng? Ke eng se le kopantseng? Le kopane ka eng? Ke eng ntho e le kopantseng? Moruti Maine banna ba ne ba kopane, mme ba kopane le mantsiboya ka bohora ya borobedi. Banna bana ba neng ba kopane mo ba neng ba kopane teng. Na ke banna ba kereke ba ba kopaneng, na ke banna ba leng politiking na bana ba kopaneng, na ke batho ba tshwereng kopano ba strata se le seng na batho bana ba kopaneng ba tshwereng kopano, na ke batho ba motse o le monna, na batho bana ba tshwereng kopano ba tswa dibakeng tse fapaneng ba tla mona ba tlo kopana na ba kopangwa ke eng? Na batho bana ba kopaneng mona ba ile ba etsa memo na ya hore ba tle ba kopane, na lengolo la memo le ile la tswa na hore batho bana ba tle ba kopane? Ke ha ba kopane jwale re kopanong ya batho bao o ka ba bitsang ka mo o ka ba bitsang ka teng, hore na ibe mono ba kopane ka kereke, na ibe mono ba kopane ke sekolo, na ibe mono ba kopane ke politiki, na ibe mono ba kopane ke setšhaba, na mono kore ka mo kopano fela ke banna ke bana ba kopane. Morena Jesu bua le nna hle, bua le nna. Maine nthuse ba kopane itse ba kopane nako ba buang ya ba e mong o sare e mong hona mo kopano nyewe, hona kopano eno mo ba kopaneng teng, hona mono mo ba kopaneng mono ya ba e mong mono hona ka ra kopano ena o sa bua ntho engwe banna. Ho kopano mono, ho kopano ke kopano e kgolo, ho kopano o tla motho eno ha sa le ka kopanong eno mono utlwa yena o sa reng ha le ka ra kopano moneno ka re kopano mo dutse le yena sa phama yai nna ke mpatli ke mo nyonya hampe motho re tamaile gore jwang kapa jwang banna re qete tamaile o rwala suthe mare qete ba kopano banna ba kopano o kopano qete kono mothono hai kana ko en ba se ba kana ko ba ntse ba bua hona le ntate ya neng a le teng hara bona mo, hona le monna ya neng a dutse le bona me monne na o ile a tswa hanyane fela a khutla kore ha tswa a khutla ka ba mmela hela le yena jwale ho kopa e mong wa bona o qala o mmona eno o qala mmona eno o qala ha ona ka ra kopano mo batho bana ba neng ba kopane eno a bua a tsoma a tsokotsa dipelo le batho bana hore ho senya ya ba monneno wa ema o re
maine ke a o bitsa jwale maine ke a o bitsa jwale maine a kokene ho ho Ntate Motau a robe mohleki mara ke le bueng taba tsa modimo re modimo bile jwang leetong la lona la bophelo tloelang ho rera hlotsa batho maine pala mahle monna ke shongwe pala maphoka ya kopano Ntate Motau le ha ona le mojaro ho kopano ya o imol wo kopano Ntate Motau le ha ona le ntho e bang mohlomong ha o e utlwisisi kapa ha o e bone hantle kopano e ka thusa momamedi ke re shebe ka mona ka hlohong re tla boela re shebe ka mohatleng hape jwale Ntate Motau kantle ho kopano re a fokola kantle ho kopano o yema o le mong kantle ho kopano hey man hona le dintho tseo sa di hlokomeleng hey me Ntate Motau re tlo nka leeto ke shebile nako ya rona momamedi a ke re shebe kopano e ntle na e jwang a ke re shebe kopano Ntate Motau ke a tseba hore ke moruti wa Mosotho sebohodi sa Mosotho se tsebang hore marematlou a ntsweleng se tsebang hore ntjapedi ha ihlolo ke sebata Ntate Motau ke a tseba hore kopano ina le matla kakata ha re nke leeto Jesus Ntate Motau ke kopa re ke re dule dipesa le meng fela hallelujah re shebile kopano a ko ye leqhepeng la 522 re nka pesa le mena ditemana tsa yona kaofela ina le temana tse tharo fela Psalm 133 Ntate Motau mona Ntate Motau Psalm 133 Psalm 133 lerato la boina ho roriswa lerato la boina temana ya pele bonang ho monate hakakang Ntate Motau ha ba ina ba phela ha mmoho ba ntse ba le bang Ntate Motau temana ya pele re bonang hallelujah ho hape ho monate hakaka a ke re emisetse o tse pedi jwale kopano ye leng yona ha ngola mo Psalm hore bona kopano e jwang hore e ntle kakata hape kopano e monate Ntate Motau ha re ntle o bolela hore e nepahetse e hlwekile hore kopano e hlile na le matla ho yona e ntle kopano ha ke tile hore kopano e monate o bolela ha re e monate e na le thabo e na le nyakallo e na le phuthuloho e na le boiketlo mona re bua ka matla a kopano o Psalm hore kopano e ntle ha re le mmoho ore intle Ntate Motau ore ho hotle ore ho monate a re kopane ore ha re ya kopana fela re kopane re phela mmoho ke re ke re eme temaneng ya pele bona matla kopano a o re itimang ona bona matla kopano a o re a potolohanga bona matla kopano a o re sa tsebeng mo Psalm hore jwale kopano e ntle ha impe kopano e hlile mosebetsi wa yona ko etsa re atamelane kopano e monate hobane ha ye mong Allah kopano ya motshedisa ha ye mong a fokola kopano ya mo matlafatsa ha ye mong a utlwa le nosi kopano e re hela re mahata mmoho re sama momamedi ke matla a kopano e monate moramaine e tshware hanyane re nke mabenkele makgulong a matala ha bonnete hore na dintho di etsahala jwang wena o ithate o dule a nnela ke seo nang le sona ka qeta hore o seke wa hlora ka baka la ba atlehang tseleng ya hae le moruti lefu wa maima ke ile ka utlwa bua ka ho hlonolofala mofokete kgona ele ya reng kapa diprofobia o seke wa feta sonta se seng le se seng makgulong a matala
ntate Motaung o bolelle ho freeze di-account tsa Joe. bohloko ba teng o tloa ka hora ya borobong o fihlela ho reng ya 12. Ke letsatsi le fella Joe. ai maine le kopanetseng e ka ba industry-ing ya ditekesi moo banna ba tshwarang kopano moo banna ba dulang ba tshwere kopano e ka ba kopano masepaleng e ka ba kopano provinceng e ka ba kopano hodimo kwana moo re reng ke national le kopanetse eng ntate Maine Ntate Motaung a re tswele pele ka Pesalemena Pesalema 133 ho pepesa matla kopano. oh yes E ba isere botle bona le monatona ke ha ba ina ba phela ha mmoho ba ntse ba le bang gore re phirisana hantle kakati kopano ena e jere bophelo kopano ena e bua ditlhonolofatso bibele ba e bua mantswe ana e reng Ntate Motaung ho monate ha ba ena ba le mmoho ba ntse ba phela hantle ke matla a kopano mosebetsi wa kopano ke hore ha re eme mmoho hantle ho na le bophelo bo botjha ha dintho di etsala tjena kopano Ntate Motaung e tshwanetse be le tlhonolofalo mohlomong e santshane le seng haholo hore nka ya mona fihlela ke ya ditemaneng tse ka tlase ya nna le momamedi re tshwanetse mo sheba ke re kopano e ntle kakata kopano e monate temana ya bobedi ya moruti wa ka temana bobedi re ho jwalo ka oli e hlokwang e tshelwang hlohong e itsetsang ditedung tsa Arone e itsetsang ho isa le mosong wa seaparo sa hae temana bobedi re Ntate Motaung kopano ena e jwalo ka oli kaka Maine tsa mahle mona kaka oli e hlokwa o itse naheng e nngwe ba re kopano ke moruo bua hle mona jwale oli Ntate Motaung e lekanya e lekanya boteng ba matla modimo empa hape botoloki bo bombore oli e lekanya moruo ha kopano e sena moruo ha kopano e sena matlafalo ha kopano e sena ho ntshetsa batho pele ha kopano e sena matlafatso ha kopano e sena ntjhafalo kopano ha e sena oli o ska ba wa ba karolo ya kopano eo mongodi Ntate Motaung di Pesalemeng tsena hore ho jwalo ka oli e hlokwang oli ena e hlokwang ore e tshelwa hlohong Ntate Motaung wa e hopola sheba oli ena na ya kae kopano ore kopano e jwalo ka oli e hlokwang e tshelwang hlohong jwale ke a hopola Dafita ore Ntate Motaung ha se mona fela empa ne Pesalemeng ya 20 ana le metsemmeraro temaneng ya 5 wa hopola o itse o teka tafole pontsheng o teka pela ka pontsheng ya diratsaka ha ketila o tlotsitse hloya ka o tsama Maine Ntate Motaung jwale a ke re ise nakong ya boholoholo tsamaya hle monna nakong ya boholoholo Majuda ba ne ba na le tlwaelo ya hore moeti ya bohlokwa ke bolela mohlomphehi ha etetse lapeng la hao o no dula hantle o lokisa ditulo o mo beha matshwanetseng a dule teng empa pontsho ya kananelo le hore ke mohlomphehi o no tshwanetse o nke oli o e tshele hodima hlooho ya hae yeo e ne le sesupo se felletseng sa hore ya mengweng ke mohlomphehi jwale bona kopano na e jwang ha ngola Pesalemeng ya 133 o re jwale kopano e tshwanetse o etse mohlomphehi kopano e ska ya o fetola raditsebo mmaditsebo kopano e tshwanetse yo phahamise kopano e ska etsa hore o rere kopano mosebetsi wa yona ke wona Ntate Motaung ha o tswa hlooho ya hao e na le oli ke re ha hlooho e na le oli jwale o tsebe o mohlomphehi o ska ba wa tswa moo Ntate Motaung kopanong eo o sena oli mongodi ha ngola hore ho jwalo ka oli hallelujah
o jwalo ka oli Hallelujah. e tshelo ntate Motaung ke a tseba hore re eme pesalemeng ya 133 Amen. empa neng ke utlwa ho na le ntho e nsutumetsang Kindwa. ya nsutumeletsang mona mo re qetang ho amahanya ne pesaleme ya 23 Maine. mo Dafita reng o tlotsitse hloho ya ka ka o Hallelujah. mohlomong o hlokala o koye ho yona re ke re eme temaneng eno ya bohlano empa leihlo la rona le dutse mona oli e hlalosa boteng ba moya o halalelang oli ntate Motaung ka boyona ba yona e hlalosa letsoho la Modimo pesalemeng ya 23 verse 5 ere 23 verse 5 ke ho yona ntate moruti Maine o teka tafole pelaka pontsheng ya diratsaka o tlotsitse hlo ya ka ka o le mohope wa ka wa kgaphatsela. ntate Motaung mohlomong re badile temana ya bohlano ka pele bala temana ya bone Ke temaneng ya temana ya bo bone ere le hanka tsamaya khohlong ya moriti wa lefu. e emisa hona moo Maine. temaneng ya bone ha e qala o re le hanka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu Hey, Maine. jwale ke utlwa hore o kgohlong empa temana ya bohlano e fetola dintho Ya di fetola. nako ye wa ntsa le kgohlong Yeah. Modimo o ntsa a mema dira tsa hae ho ntse ho ntshuwa mangolo tlohong moketing Ai. kaofela ha bona ba tseba maemo a hae ke kopa ntate Motaung ke mpe ke leke ho etsa mohlomong taba ya kalaneng Ai. yena re etsa le wena seyalemoyeng momamedi ke kopa o shebe ntate Motaung ke yena o ka ra kgohlo Ei. moruti Maine ke yena o ka ra kgohlo Yes. Modimo o ntsa a mema batho ha ba memele kgohlong Ai. o ba memela ka hodima kgohlo empa bona ba tseba kgohlo ya ho tlokwano Maine ntate Motaung nako ena re leng ka ra kgohlo ke nako ya Modimo a ntseng a sebetsa ka yona taba ya rona e dutse oling ho bolela ntate Motaung temaneng ya bone ke kgohlo empa temaneng ya bohlano dintho di a fetoha hobane ha re nyoloha ka ra kgohlo o tekwa tafole ha o tekwa tafole batho ba mengweng ba ntse ba le teng batho ba le ba itseng ba ntse ba le teng Ei. empa oli ha e ho bona e tla o Dafita Bua Maine. ba le tafoleng jwalo sesupo sa hore hopola sesupo sa hore mohlomphehi ke ha oli ka tshela hodima hlooho ya hao jwale ntate Motaung Modimo ha re etsa hantle hore dikopano tsa rona di Ai. oli dikopano tsa rona di be le motshetshe dikopano tsa rona di be le ntate Motaung di-ideas dikopano tsa rona Ai. ke di bue ka tswelopele e ba temana yena mona e reng Bua Maine. o jwalo ka oli ntate Motaung o jwalo ka oli e tshelwang hloohong Amen. ha e felle hloohong E qhitsetsa ditedu. e qhitsetsa ditedu E qhitsetsa ditedu. ntate Motaung ha e felle fela ditedu Ya theoha. ya ho ya fihla mosehong kapo mophethong wa seaparo E tshwara hona temo reng ke mabenkele. Hona moo fela. Lesedi FM ke molelo. Tswela pele moruti Maine, tswela pele Mofokeng, tswela pele. ntate Motaung kopano e na le matla Ya. ha re tseba hore na matla kopano ke eng. Ya. moruti Maine phete kopano e na le matla Ha re tseba. ha re tseba hore na matla kopano ke a feng Ya. ntse re le pesalemeng ena ya 130 a na le metso e meraro jwale kopano Ei. ntate Motaung temaneng tse qalang re itse e ntle monate temaneng ya bobedi Ya. e tshwanetse be jwalo ka oli ntho eo e fumanang ka hara kopano e se ka fella ho wena ke ka hoo oli ena e theohang wa fihla mophethong wa seaparo Yeah. dintho tseo di nkang kopanong
ntate Motaung ha di thuse bophelo ba hao bana ba hao ditlolo tsa hao tshwanetse e theohe jwale e fihle fatshe ka lebaka la nako ha re shebe temana ya boraro re a temaneng ya boraro mommamedi o jwalo ka phoka ya Hermone ntate Motaung emisa ka baka la nako ho jwalo ka phoka ya Hermone ntate Motaung phoka e dulang dithabeng tsa Hermone haleluya e tsejwa ka hore ke phoka e phophomang jwale a ke re shebe phoka ka leihlo le leng re ntse re ikamahantse le kopa phoka ntate Motaung ha o e bone motshehare haleluya phoka ha e tshwane le pula ha e jwalo ka sefako phoka ntate Motaung e thotse oh yes o siu kapa mesong o sen phoka ke hona e wa oh yes e thotse kopano e tshwanetse ntate Motaung e be jwang hoba mosebetsi wa phoka ke ho otla mobu mosebetsi wa phoka ke ho boloka mobu ntso le liswe ipane metsi ao ha etse lerata ha tshwane le pula kapa sefako phoka e thotse bona mesebetsi ya yona phoka ha etse lerata o e bona fela ha o phaphama phoka ntate Motaung ha ebe motshehare hobane ha eba phoka ntate Motaung e thotse jwale kopano tshwanetse be le tlhonolofalo ya jwalo ka ya phoka ntate Motaung ha o etse lerata batho re bona fela dintho di etsahala empa di etsahala le batho di etsahala modimo kakata qetello ntate Motaung phoka ena eo re buang ka yona haeba ha e motshehare bosiu haeba ha e etse lerata e thotse dikopano di tshwanetse di be jwalo kopano tshwanetse di be jwalo bane phoka mosebetsi wa yona ke hore mobu dule o le leswe ha dikopano di nontshe bophelo ba rona ha dikopano di matlafatse maphelo a malapa ha dikopano di be le tjhabelo pele empa tsena tse seng tsona hobane ha o no tshwere shongwen kophuka hana re nna ke na le kopano le modimo maine man nna ke sheba nna ke dula le modimo re na le kopano dintho tse le di bonang di etsahala kakata ke ka baka la kopano ya ka le modimo ntate Motaung se re le pesalemeng ya pele maine pesalemeng e qalang ntate Motaung re bone kopano e ntle e monate re bone kopano ka boyona ba yona e jere ka ra yona ho na le mafura ntate Motaung re bone temaneng ya boraro ha ena oli fela empa ntaba tsa kopano di tshwanetse di nontshe bophelo ba hao jwalo ka phoka re pesalemeng ya pele ntate Motaung temaneng ya pele ha e tloa se re ho le hlohonolo motho ya lateleng keletso ya bakgopo ya sa emeng tseleng ya baetsadibe ya sa dule mokgatlong wa basomi ntate Motaung ke a rapela kopano ya malapa e tlanka kgweding ena ya Tshitwe ke a tseba malapa kopana haholo moo ntate Motaung ha ikare ha o kena wa utlwa le phoka la bokgopo ha ikare ha o kena wa utlwa le phoka la ditshebo ha ikare ha o kena wa utlwa le phoka la ho ipona o bo sola tatemana yena ya pele pesalemeng ya pele re ho le hlonolo motho ya sa lateleng keletso tsa bakgopo ya sa emeng tseleng ya baetsadibe kakata ya sa duleng mokgatlong wa basomi Bibele re eo empa ithabela molaong wa Jehova molao wa ona a o nahana motshehare le bosiu ntate Motaung ho na le dikopano tseo modimo a sa di batleng ke tse senang ke tse senang botle tse senang monate ha di batle ke tse senang phoka ha di batle ha di batle wa di nyonya
o batla dikopano tse nang le kgahiso, Oh, yes. o batla dikopano tse nang le matlafatso ho tsona. Ntate Motaung, e ka re pesalemena ya 133 ne re ka ra e tshwara, ra e nka, ra e sutumelletsa dipelong tsa rona, ra utlwa rona ho monate hakaka. Ntate Motaung, ha hona bohloko bo fetisang ba hore e ba re kopane ka bobe. Yes, sir. Yeo ha se kopano. Yo a se kopano ke lekgotla le etsang momori, empa kopano e na le botle ho yona. Kopano e monate, kopano ho yona e na le oli, kopano e na le phoka. Momamedi o seng ha kajeno lena, lekodilo lena ha le nyoloha, se tselella fela kopano e nang le oli. Ha sena oli o bo sore ho le hlono, e ba wena buang hore ho le hlono lo motho ya sa lateleng keletso ya bakgopo, o bo emella ka thoko. Ntate, ka lebitso la Morena Jesu re a leboha, o re bontshitse matla a kopano. Ho na le dikopano tse re itsholang, tse re ileng ra ba karolo ya tsona. Hao Modimo wa ka re tshwarele. Ntate, ako re shebe ka leihlo, Oh, yes. le rekwa le ke le re buelle. Come on, yes. Ntate, le rekola hao a le ke le re buelle. Oh, yes. Modimo wa ka re ile ra ba karolo ya dikopa Oh, yes. tse fosahetseng. Amen. Ke hona re utlwang hore kopano ya nnete Hey. ke monate ntle. Kopano ya nnete e na le oli le phoka. Re busetse leratong la hao hore ha re kopana, Modimo wa ka re be le dikopano tse tlisang phetoho le ntjhafalo. Re a rapela hona jwale ntate, ha le reko le re buelle, ha le re buelle. Ho na le tsene di tshwere bosiu ntate, ha le reko le re buelle. Re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen. Ntate Maina. Amen, amen, and amen, and amen. Whoa. Oh, Modimo wa ka. Utlwa Motjheso ke Lesedi FM, Motjheso pele.